Puag ta nej ntawm hauv qhua ntawd yog txiv npawg hlob yeej hu ntawm no na kab. Cov no mas txiv hu Ab Ntxawg Kheev. Ab Kheev no yog ne. Txiv npawg mas hu, txiv npawg hlob mas hu ntawm no, ho muam npawg hlob hu maj. Yog niam hlob Xeev Suav puas yog? Yog. Txiv npawg yog txiv Vam Kuam. Tab sis mas tid mas tsis pom paub xu mas no. Yog yog Vam. Nyob thaum peb tim Yawg Xeev ne, tim Yawg Xeev lub no mas ib yam li lawv hu, txhej hais, lawv qab hu txhej hais, yog nej hu niam Tshuas Vwj hu muam npawg hlob lub no mas nej pheej hu tim Ntoo Sawv. Ho nej tuaj hu ntawm no mas nws tsis hu li. Ntawm no mas yog hu no mas pheej hu niam Xeev Suav, nws mas thiaj hu. Lawv yeej hu tid mas ne. Tias hu tid tiag mas mus txog mas txhej hais li ntawd mas, lawv thiaj tsis paub xu mas thiaj kom koj hu xub ne tid. Tias mas mus txog mas Npuas, tus hwj cawv mas ntsis thaum twg dhau plaws qhov paiv rau cawv, cawv. Yuav yog kom leej tub tuag yuav tuag lawv tsis tiag, leej tub tuag tsis tiag nrag sib pais, ces los mus txog tau tuag, leej tub tuag los mus ib leeg los pom leej yau los pom. Leej hlob hais tias yog koj ib leeg yau hais tias yog koj leej tub tuag yog koj no ces tis tiag sib pais leej los mus. Leej tub tuag yuav tuag los mus, leej tub tuag yuav leej tub tuag. Qhov no nws muaj nws tshiab. No na, mus tham ua li no tab sis tab tab maj kev tuag ua tias coj puas tag tsham tab sis mas tham sib xyaw ntawd mas txhob tu siab na. Tuaj sim peb xav cuab tub coj lus rau koj ib hauv ntej pov mus tuaj nrog peb saib xyuas na. Mas kuv tsis tuaj tim tsev na. Cov kwv mas yog tias nej yog txhob ntshai, nej ntshai mas lawv hais txog tej, lawv pais txog tej ntu no mas nej txhob ntsia na, txhob ntsia. Koj muag tid koj pab hu kiag kaum kais thiab no na. Nej tsawg leej tsawg leej yog no hu ua si na. Zoo Kuam ne, Ntxhais Vauv Zoo Kuam ne, cov no mas cov Hmoob pem ub pem, cov pem, cov Hmoob Tsab pem los hu si mas koj pab hu na. Pab hu pem koj thiab na. Pab hu si na. Pab hu thiab los rau nram nej tshuav tsawg tus no hu si na. Yuav peb cov Hmoob Vwj mas hu ua si. Koj yeej tau na. Thiab rau tom tib tom tib cag li cauj plas li plaws li los plas li tuav, tus tuag tus los peb caug tsis cai li cauj tus tuag los mus tag leej tub tuag ib leeg pog leej tsis yawg no yuav leej tub tuag tuag los mus tuag tsis leej tub tuag tus los peb caug tsis cai li cauj leej tub tuag yuav los tau ntxwj sib pem thiab dej sis dawb leej tub tuag dej thiab mus dab tas dej dawb mus dab tuag leej tub tuag thiab li tub tuag thiab li peb thiab li tub tuag thiab li tseem peb ze txwv no li thiab li mus dab tas dej dawb mus dab tuag tus los peb caug tsis cai yuav coj leej tub tuag mus tuag leej pog leej tsis yawg no yuav leej tub tuag. Siab na mos na. Ok, ces no lawv kuj hais kev cai mus ces mus li no na mos na. Tuag lawm yuav mus cov me nyuam ces lawv kuj hais nej ho paub hais tias txoj kev xa luag ces tej no ces xa li no, tuag lawm ces mus li ko na. Siab na, paub li no qeb Lawv yuav piav lus na. Kuv siv zog tag nrho thiab na. Txheeb ua kuv kom lawv ua kom txaus siab thiab ntag. Ua tsaug. Peb tus maum hlob los rau cawv. Tag hu tsis yog no, tus peb cov ntawd xwb thiab ob peb tus hauv dej rau xwb. Cov kwv tij, yog tshuaj poob lawm, yog tshuaj poob es tseem tshuab qeej tu siav lawm. Peb yog tshuaj poob lawm os nawb. Txoj kev txom nyem txog yus lauj. Cov tsis paub tshuav qhov neeb dab tsis thawj thiaj tsis tau ua neeb xwb sav. Qhov neeb nws yeej txawj saib hu ni. Tej qeej tej nruam no yog yeej cog cua ib yam nej na ni. Haus tsis tseg, ua tsis paub, txog kuv mas. Kuv mas kuv haus ob pib tus. Kuv haus ob pib na. Kuv haus ob pib.